Selamat pagi, Kek. Pagi, Neng. Perkenalkan, saya perawat Desi Sukmawati, biasa dipanggil Desi, yang akan berdinas pada pagi hari ini, pukul 7 sampai pukul 2 siang. Kalau saya boleh tahu, nama kakek siapa? Nama saya Kakek F. Biasa dipanggil siapa, Kek? Kakek F aja. Oh iya, baik, Kakek F. Bagaimana keluhan kakek pada hari ini? Apa? Bagaimana keluhan kakek pada hari ini? Apakah semalam bisa tidur? Oh, saya tuh semalam batuk-batuk terus. Jadi diomelin sama teman-teman sekamar saya gitu. Kalau saya boleh tahu, batuknya berdahak apa enggak, Kek? Iya, berdahak. Keluarnya tuh warnanya putih. Keluar warna putih ya? Iya. Oh ya, baik, Kek. Karena kan kakek kan batuk nih, ada dahaknya. Iya. Sehingga ngeganggu ke teman-teman kakek tidur sama kakek kan kurang nyaman ya. Iya. Nggak bisa tidur juga. Bagaimana kalau saya bantu untuk mengeluarkan dahak kakek? Oh, iya boleh. Iya, bertujuannya biar kakek tuh nyaman tidurnya. Terus teman-teman kakek juga enak juga tidurnya, nggak berisik. Oh iya, bagus itu. Iya, mau di mana, Kek? Di sini aja lah ya, Neng. Mau jam berapa? Sekarang boleh. Oh iya, baik, Kek. Nanti saya ngambil alat-alatnya dulu. Nanti saya kesini lagi pukul 9, tempatnya di sini ya, Kek ya. Untuk bantu kakek mengeluarkan dahaknya. Oh iya, jam 9 ya, Neng? Iya. Oh iya, oke. Saya permisi dulu ya, Kek ya. Iya, silakan. Permisi, Kakek. Iya. Ya, saya sudah kembali lagi dengan membawa alat-alatnya. Oh iya. Apakah kakek bersedia untuk sekarang? Bersedia, Neng? Ya, bersedia ya. Saya cuci tangan dulu ya, Kek ya. Iya. Di sini ada perlak buat naruh di bawah pasien. Kak, di sini ada perlak. Kak, tolong diangkat dulu tangannya ya. Taruh di sini ya. Iya. Lalu ada handuk kecil untuk ditaruh di dada pasien. Maaf ya, Kak ya. Iya, nggak apa-apa, Neng. Sebelum dilakukan batuk berdahak, sebaiknya kita meminta pasien untuk meminum air hangat terlebih dahulu. Oke, sebelum dilakukan batuk berdahak, minum air hangat dulu ya, Kak ya. Oh iya. Dihabisin, Neng. Setelah kakek aja. Ya. Habis itu meminta pasien untuk tarik nafas dalam sebanyak 3 kali, lalu batuk dan mengeluarkan sputumnya. Baik, kakek, sebelum dilakukan batuk efektif, saya mengajarkan terlebih dahulu ya. Iya. Pertama-tama kakek duduk dengan posisi senyaman kakek. Terus kakek tadi udah minum air hangat. Terus kakek tarik nafas lewat hidung, keluarin lewat mulut sebanyak 3 kali. Saya kasih contoh dulu ya. Iya, Neng, silakan. Tarik nafas satu hidung, buang lewat mulut. Tarik nafas lagi, buang lewat mulut. Tarik nafas lagi, buang lewat mulut. Sudah tarik nafas 3 kali, kakek langsung batuk. Cara batuknya itu, tangan siku, lengan dalam, gini, batuknya seperti ini ya, Kek ya. Namanya itu batuk etika batuk, seperti ini. Batuk 2 kali. Batuk pertama itu untuk memperbesar saluran pernafasan, dan yang kedua itu untuk membantu mengeluarkan sputum kakek. Nah, pas udah batuk 2 kali, baru kakek mengeluarkan dahak di sini ya, Kek ya. Iya. Apakah kakek mengerti? Paham, Neng. Saya Paham. coba dulu ya. Iya, dicoba dulu ya, Kek ya. Pertama, saya duduk yang nyaman. Iya. Tarik nafas lewat mulut. Saya tarik nafas lewat hidung. Lewat hidung. Keluarin lewat mulut. Sebanyak 3 kali ya, Kek ya.
Sekali lagi. Lalu kakek batuk begini ya, Ya, sebanyak 2 kali. Apa kakek mengerti? mengerti Neng. Ya, kita lakukan ya kakek ya. Langsung aja batuk. Ya kek, sudah ya kek ya, ada seputumnya ya kek ya. Iya. Dilap pakai tisu ya kek ya, maaf ya kek. Ya, taruh di bengkok. Baik kek, bagaimana perasaan kakek setelah mengeluarkan dahak? Udah legaan ya Neng ya. Sekarang tenggorokannya jadi nggak ada cairan lagi, nggak ada lendir lagi nih. Nggak ada lagi. Mm-mm. Apa bisa kakek ulangin lagi kek bagaimana caranya? Tarik nafas dalam yang tadi ya Neng ya. Iya. Pertama tarik nafas dalam sebanyak 3 kali, Iya. lalu dibatukin, lalu dibuang ke seputum, ke tempat seputum. Iya, bagus ya kek ya. Iya. Nanti kalau misalkan kakek batuk terus kakek ngerasa ada dahak di tenggorokan kakek, kakek bisa melakukan hal itu. Jadi sebelum kakek mengeluarkan dahak, kakek untuk meminum air hangat dulu supaya memperlancar dahak itu untuk keluar. Ya kek ya. Iya, iya Neng boleh. Iya. Nanti jam 11 saya kesini lagi untuk memeriksa tekanan darah kakek, suhu, nadi dan pernafasan kakek. Apakah kakek bersedia? Ya, bersedia. Ya, dilakukannya di ruang ini ya kek ya. Oh iya, di sini lagi ya. Iya. Saya rapin dulu ya kek ya. Oh iya, silakan Neng. Baik kek, saya permisi dahulu ya. Oh iya, silakan Neng. Iya. Untuk alat-alatnya, di sini ada perlak, ada dum kecil, ada tisu, ada tempat seputum, handscoon, air hangat untuk cuci tangan, dan ada bengkok.